Hai, aku Bulan. Terima kasih untuk diriku karena sudah mau bercerita pada hari ini. Mulanya aku ragu, takut, dan juga malu. Tapi setelah kupikir lagi, sepertinya ini bermanfaat. Semoga ya. Baik. Ini dimulai pada tanggal 12 September 2020. Aku pergi ke Jogja untuk mengurus sesuatu, dan kemudian di tanggal 13 aku menuju Magelang. Hanya saja anehnya di perjalanan aku merasa tenggorokan gatal, seperti ada sesuatu yang nyangkut di tenggorokan, tapi tak ada. Dan yang kurasakan hanya ingin dehem, bukan batuk. Setelah bertemu dengan temanku, sekedar bercerita, kemudian tanggal 14 aku pergi ke Cilanjur. Dan aku merasa badanku sangat sehat dan tak mengeluhkan apapun. Aku juga tidak sesak, tak ada demam, tak pernah batuk. Memang dari dulu ketika aku jalan yang cukup lama dengan jalanan yang menanjak, dada selalu ngos-ngosan. Padahal baru sebentar berjalan. Itu sudah biasa terjadi. Aku menganggapnya itu baik-baik saja dan lumrah terjadi kepadaku. Sampai tanggal 15 aku pergi ke Jogja untuk kembali ke Kebumen. Oh iya, bepergian aku naik kereta dari berangkat hingga pulang. Setelah sampai di rumah, aku memutuskan untuk tidak bekerja dan mengambil istirahat selama beberapa hari. Sampai akhirnya pada tanggal 19 September 2020, bangun tidur tiba-tiba aku batuk. Dan tak terduga, batuknya adalah batuk berdarah. Karena darah yang keluar tidak sedikit, aku panik dan memanggil ibuku. Kemudian aku disarankan untuk periksa saat itu juga. Aku menuju ke puskesmas. Sampai di puskesmas, aku bertemu dengan dokter umum dan mengutarakan semua keluhan yang terjadi. Batuk darah, dengan darah yang demikian. Kuceritakan semuanya. Berat badanku tidak turun, tapi hanya 1 kilo. Dan aku tidak pernah demam sebelumnya. Kemudian dokter menyarankanku untuk cek dahak di laboratorium. Aku cek, dan hasilnya bisa ditunggu 3 hari kemudian. Hari setelah itu, Minggu, masih panik. Tapi aku tidak batuk lagi. Hanya saja kepanikanku membuatku mencari tahu berbagai informasi yang ada di Google. Dan itu membuatku semakin panik. Ini adalah kesalahanku. Hingga pada esok harinya, hari Senin,
Hari Senin pagi, siang, biasa saja, hanya sedikit pusing dan lemas. Kemudian di sore hari, aku memutuskan untuk les. Tapi aneh, hari itu batuk lagi dengan darah yang lumayan banyak. Saat les, aku tidak banyak bicara karena pusing dan juga sedikit sesak. Tidak bisa berlama-lama. Kemudian sebelum pulang, aku bertemu dengan ibunda anak-anak yang kebetulan beliau adalah seorang dokter. Aku bertanya tentang kondisi yang saat ini ku alami. Ibu menyuruhku untuk rongsen di rumah sakit tempat beliau bekerja. Pagi hari aku pergi ke rumah sakit untuk rongsen. Dan setelah menunggu hasil rongsen, dibawalah aku bertemu dengan dokter spesialis penyakit dalam. Pagi itu untuk rongsen. Setelah menunggu, kemudian dibacalah hasil rongsen oleh dokter spesialis penyakit dalam. Di situ kelihatan bahwa kedua paru-paruku kotor sekali. Dan ditanyalah, apakah aku habis melakukan perjalanan dari luar kota? Ku jawab iya, karena memang seminggu yang lalu aku dari Jogja. Di situ dokter bilang ditakutkan ini adalah happy hypoxia, di mana hypoxia itu adalah penyakit orang tanpa gejala yang sekarang mengarah ke COVID. Semakin deg-degan. Ya, aku tidak Google lagi. Setelah dokter memeriksa kadar oksigen dalam darah, dan ternyata di angka 92, aku disarankan untuk isolasi. Baik, aku menerimanya karena aku ingin yang terbaik untuk semuanya saja. Baik, sebelumnya aku bertanya dulu kepada dokter, jika nanti aku mau untuk mengikuti alur rumah sakit dengan indikasi ini adalah gejala COVID, aku tidak ingin disatukan dengan pasien-pasien COVID lainnya, karena belum tentu aku positif. Kemudian aku menunggu beberapa jam supaya mendapatkan ruangan, karena memang di situ ruangannya penuh. Sambil menunggu diperiksalah aku untuk rapid test. 1 jam kemudian rapid test keluar dan ternyata negatif, alhamdulillah. Ketika hasil rapid test sudah negatif, tetap saja aku disuruh untuk isolasi di situ. Dipindah ke ruang isolasi. Sendirian memang. Tapi panik karena semua dokter dan perawat di situ mengenakan kostum APD. Sudah setelah sampai di ruang isolasi, aku belum sadar bahwa itu adalah ruang isolasi. Dan ketika masuk, perawat, tukang bersih-bersih dan sebagainya, mereka menggunakan kostum APD berbeda dengan di ruang-ruang yang lain. Aku baru sadar memang ternyata itu adalah ruang isolasi. Di situ hanya aku sendiri. Dan aku berkomunikasi dengan para perawat lewat WA tanpa harus bertatap muka. Satu malam sudah di ruang isolasi. Karena gak ada kerjaan, aku gak sengaja browsing
mencari informasi mengenai happy hipoksia. Bla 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 bla. Dan itu membuat nyaliku ciut. Sampai akhirnya pada pagi hari, kadar oksigenku turun di angka 82 dan batuk darah lagi. Sesak memang. Aku merasakannya. Kemudian perawat memberikanku selang oksigen supaya oksigennya kembali normal. Ya, setelah dipasang selang oksigenku, aku semakin parno. Hanya berharap ini akan baik-baik saja dan segera berakhir. Hari ini juga aku diambil sampel swab yang pertama. Bagi kalian yang belum tahu bagaimana rasanya swab, santai, ini gak sakit kok. Hanya sedikit kaget dan geli. Karena hidungmu nanti akan dimasukkan cotton yang sangat panjang sampai ujung. Tapi biasa saja, tidak sakit. Hanya geli saja sedikit. Pekerjaan yang bisa kulakukan agar tidak gabut dan berpikir yang aneh-aneh. Hari selanjutnya kembali di swab untuk yang kedua kalinya. Saturasi oksigenku mulai membaik. Sudah tidak batuk darah lagi. Sedikit pada saat zuhur, bukan bangun tidur. Setelah itu sudah mulai membiasakan diri untuk biasa aja dan menganggap itu adalah kos sementara. Aku udah gak mikir apapun kecuali sembuh. Setelah di swab yang kedua, aku mulai mencoba menikmati dan menganggap ruangan ini adalah kamar kos. Untung saja aku membawa laptop. Jadi aku bisa nonton film, makan, apapun yang ingin kulakukan. Sampai ketika aku bosan, aku menelpon semua teman-temanku. Di situ aku tidak memikirkan apa-apa. Aku hanya berpikir untuk ini akan selesai dan ini bisa diatasi. Dan aku percaya aku bukan pasien COVID, tentunya. Di situ yang ada di benakku adalah hanya ingin minta ampun sama Allah. Seperti biasa, oksigen selalu diperiksa setiap pagi, setiap harinya. Dan alhamdulillah setiap harinya saturasi oksigen dalam tubuhku semakin membaik di angka 92 sampai 95. Sampai di angka 99 loh. Kira-kira 2 hari atau 3 hari setelah swab, hasil swab keluar. Setelah menjalani swab pertama dan kedua, setiap harinya aku selalu bertanya kepada perawat yang masuk ke ruangan. Sekedar tanya, bagaimana hasilnya mbak? Kapan ya bisa keluar? Karena aku benar-benar merasa sehat. Oh iya, FYI. Di ruangan ini aku tidak dipasang infus loh. Hanya seperti orang biasa
yang cuma pindah kamar tidur dan minum obat beberapa vitamin tentunya. Hari terakhir aku di ruang isolasi, aku tidur siang. Di sela-sela tidur, diteleponlah aku oleh salah satu dokter di rumah sakit ini, yang memberitahu bahwa hasil swabku negatif. Wah, girang sekali. Alhamdulillah, doaku terjawab. Setelah itu, sore hari juga Mbak Perawat ngasih tahu kalau hasil swab negatif. Dan aku sudah diaba-aba untuk pindah ruangan. Yeay, rasanya seneng sekali. Mulai ngabarin temen-temen yang tadinya parno aku kena COVID dan sebagainya, aku kabarin bahwa rapid dan swabku negatif. Alhamdulillah aku seneng sekali punya teman-teman yang sangat support dan bisa aku ganggu kapanpun aku mau. Terima kasih kalian. Hari itu aku dipindah ke ruang pasien. Sedikit sedih karena aku meninggalkan seorang ibu di ruangan tersebut yang baru saja 1 malam menemaniku karena beliau batuk. Oh iya, aku belum bercerita. Saat itu entah hari keberapa di ruang isolasi, tiba-tiba ada seorang pasien yang dipindahkan di ruangan bersamaku. Aku kaget, was-was juga tentunya. Tapi setelah bertanya-tanya ternyata ibu tersebut memang sedang sakit. Ya, banyak. Ibu sudah 4 hari dirawat di rumah sakit ini. Tetapi ketika dokter memeriksa ibu ini batuk. Dan dipindahlah ibu di ruang isolasi. Bercerita banyak hal, ibu tidak tahu bahwa ini adalah ruang isolasi. Aku kasih tahu saja kan. Usia ibu ini kurang lebih sekitar 40-an ke atas. Aku kasih tahu bagaimana 4 hari aku kurang lebih di ruangan ini dengan intensitas bertemu dengan perawat beberapa kali dalam sehari. Ibu itu parno. Ya, aku coba untuk menyemangati ibu tersebut bahwa ini bukan COVID. Ibu tidak terkena COVID. Aku selalu bilang pada ibu tersebut untuk berpikir begitu. Karena apa? Aku sendiri mengalami bahwa ketika pikiranku buruk, kondisi badanku akan drop. Dan itu sangat tidak baik. Bisa saja yang mulanya kita memang tidak sakit, karena pikiran kita menjadi sakit. Aku selalu berpesan kepada ibu itu untuk selalu bahagia, tanpa memikirkan sakit yang beliau alami sekarang. Sedih sebenarnya dipindah di ruang pasien biasa, tapi juga senang. Sedihnya karena aku tidak bisa bertemu ibu tersebut. Senang karena sudah dipindah di ruang pasien biasa. Sehingga fokus untuk
pengobatan sakit aku. Di sini aku hanya ingin berpesan untuk semua orang yang sedang diindikasi mengalami gejala COVID atau sedang sakit melawan penyakitnya. Percayalah, berpikir positif itu sangat membantu. Berpikir positif, menanamkan perasaan bahagia di dalam diri itu sangat membantu. Karena apa? Obat termanjur adalah obat yang datang dari diri kita sendiri. Terutama adalah keyakinan. Setelah ikhtiar minum obat dan berdoa kepada Allah, kita juga harus yakin dong dengan diri kita sendiri. Insya Allah imun kalian akan naik. Dan akan cepat sembuh. Di sini aku ingin berterima kasih untuk Dr. Windy dan keluarga yang sudah sangat membantu menjalani ini semua. Selalu detail menanyakan kabar, kondisi. Sampai akhirnya aku bisa rawat jalan dengan segera dan check out dari rumah sakit. Terima kasih juga untuk Dokter Sari yang tiap harinya juga bertanya tentang kondisiku, bagaimana kabarku. Tak lupa untuk teman-temanku yang sudah ku berisikin setiap harinya. Aku VC, setiap aku gabut. Aku sayang kalian. Aku beruntung sekali punya kalian. Saat ini aku masih menjalani pengobatan rawat jalan. Doakan aku ya. Oh iya, gejala klinis yang aku alami mengarahkan pada penyakit TB dengan hasil rongsen yang ada dalam diriku. Tapi memang dari hasil lab, PT aku negatif. Ya, aku selalu menjalankan semua nasihat dokter. Dan tentunya tetap percaya diri. Dan selalu berperasaan happy. Thank you teman-teman. Semoga ini bermanfaat. Terima kasih untuk semua teman-temanku yang sudah selalu support, keluarga, Dr. Windy dan keluarga, Dr. Sari, yang sudah begitu baiknya membantuku mengurus semua administrasi dan menanyakan kabar. Aku sangat beruntung punya kalian. Dan untuk semua yang sedang bertahan, berusaha melawan rasa sakit, semangat, jangan berpikiran negatif. Kuncinya adalah kamu harus bahagia. Dengan begitu, rasa sakit akan berkurang dan insya Allah akan semakin sembuh. Karena aku percaya bahwa obat termanjur selain obat yang diberikan dokter dan berdoa kepada Allah adalah keyakinan dalam diri sendiri kita. Oke, semoga bermanfaat ya cerita dari aku. Terima kasih. Salam bulan.